Ndikulandeni kwina kuli konse kumene mkuone ya program ya Haso Yanga. Lero Haso Yanga tili ku Sunset Funeral Services. Kumene kunoku kumakhala ndithu ntchito zosiyana-siyana, koma chidwi chathu chachikulu tifuna ticheze ndi a Bright Moyo amene ndanu wake amalo ano, amene so amagwira ntchito yotchedwa kuti mortician, kapena kuti iwowa ndi mortician. Nde mortician ndi munthu amene amakhala kusamalira matupi a anthu anzathu akatisiya matupi awo aja kupanga embamu izi ndizi. Sindiyankhula zambiri chifukwa iwowa ndiye kadaula amene amagwira ntchito imeneyi. Atifotokozera bwinobwino tiphunzirepo tidziwe kuti kodi zimenezi zimakhala motani. Dzina langa ndi Sungana Nsiria, khalani pomwepo. Sindikudziwa kuti mundilandire poti ndabwera kwanu kapena ndikulandireni. Ena kwa vice versa. Ndiye kuti mundilandira. Ndilandire inuyo. Nditilandire. Mwafika hapa kumapanga. Ziko mukombi. Mwandani sina paja. Ine ndi Sungana Nsiria. Sungana Nsiria. Ya zili bwino. Tafotokoza kale kuti dzina ndi Mr. Bright Moyo. Tufuna tidziwe mortician ndi chani kwenikweni tisanapite kuti tikambirane zenizeni za mkatini. Mortician ndi munthu amene amapangalani ma mortuaries komanso amasamala ma bodies mukodro bode kuti khale bwinobwino kuyipanga embamu understand so amakhala kuti akuyisata bode imene ijayi pamene munthu wafera wabwera motere muja wabwera motani limsambise kaye asanapite mu fridge after wamsambisa apita mu fridge waiting for akubanja abwere panthawi embalming awakacha tifuna kuti nawonso apange observe so nawonso amakhalapo kuti aone kodi embalming imayenda motani tilowa ndithu mkati mmene mumu ndifuna ndidziwe kuti ntchito imeneyi chimene chinakupangitsani tichani kuti muyambe ntchito imeneyi. Kalero takati kumva kuti kuli achanacho blantyre agulisa ma coffins komanso munthu mmodzi woyambirira amene anali ndi chidwi choti azipanga ma coffins. Dakhala ndikuona komanso ndinkasilira the business imene anthu ambiri akhala akuyopa. Amalawi ukamba mandazi nawonso amba mandazi. So ine apa pano ineyo ndipange za chilendo. Ona kale. So ninapanga training yokoza matupiwa. Kujoni zimene ziso pamaito ka training yapa diadera kwambiri kwa basi. Sungangoti kungodzuka lero yani. Ndipo sungaite. Okay. Kumaso kuti even upeze msemphawo sunga upeze because solid trained. Inu training yanu munakapangira kujo South Africa. Chinali chaka chiti chimenecho? Ndikale kwambiri. 1991. 1991. Yes. Mutamba kuti mwamva za amene amapangawo kena ku 1991 munapita nukaphunzira. Yes. Okay. 1991 to 96. 91 to 96. Background kuna full time kujoni. Dakauchani ndopanga zomwezo. Embalming and also kupanga so observe anzatwa ma pathologist akapanga zawo zijazi. Ineso mwaonera still mo kuphunzirabe chifukwa munthu ukafa. Umafano munapangapo? Okay. Yes. Munapangapo wafa ndingozi. Wafa lese unamkomoka kapena BP maona pena kuti ukapeze musempha upange treat body manager kumachema tu. Okay. Sunga upeze ngati training sunapange. Nde ku school kumene mumapita kukaphunzira amakuphunzitsani chani kwenikweni komanso amakhala maphunziro anthawi ayitali bwanji?
maximum kuti kuti uli qualified 2 years 3 years nangasino zinthu zinkano zikusintha. Let's say postmortem ina tikati ina embalming timati cannula. Okay, nisapita nkati kwambiri cannula upanga munano embalming yoyo yosegula pano one after a year I sit now straight ya mveni ya pathai mona so mwanse mngati tunapunzire kuno bwino sungazite so ine mwanse mwenja napunzira ndipo tatano kose yangai I said no ndembe upanga macoffins komaso ndembe kutani kulano ma fridges so after my training namba kupanga maposta mali nari mtu wachiwiri kwa chanachi by then akutoka chanachi ntaku yakamspanda lakini upanga makofinzi atmanena iwe at your age chimenoje chokusamphambi kuti usipanga mabokosi ama ndishanya chifukwa ndofuna ndimvetsetse mwina pamene tikupitirira ulendo wathu ocheza mwaonetsa chidwi choti ineyo tsopano ndofuna ndikaphunzire zinthu kuti ndikhale mortician ndizisamalira matupi anthu. Makolo achibale anachilandira bwanji chimenechi kuti akulu watu afuna akapange zimenezi? Ineyo bambo wanga anapa chipatala ndipo mkala kwa ukonse amakonda za chipatala inoza tezo noti makuwa amana kuti ine ndikazafa iweso utengereko ntchito yangayi ine inakonda inali imene ya embalming mortician tokozambira maiopa Amalawi amaopa maliro kumaso I can say not only na Malawi amwene muntu akati wafa anthu matawa inusuma tawa bana oy wenzanga tu amwene muntu unali naye umadia naye china chichose uli naye akuti watisiya ukamtawe utawira ku manthaga ungoti kungopa ndipo amene ndinzanga okay mudziwe ichichi muntu akati wamwalira amakhala nthawi yochepa kuti ambe no kupereka ufumu. That's why muntu akuti wamwalira mwansanga tintenge apite kumochari asakale munyumba system yake yakale preserved mona pena ngati kumidze kucha kuli democha amana kuti muntu atisiya mutenge nchere mumutire nchere ngakale ine izozo mpaka panopa makani mafuso 30 upanda nsala akachira nchere kwa muntu wafa amwaze mchere kwa disi mchere upita kuti umagwirano chito yanji pana that muntu watisiya mchaya mpaka panopa no answer and two my values atun just one day afa mama mantuna ata aike ndiwaje inuyo maphunziro anu mwina tisadapite kumene amakuphunzitsani chani kwenikweni tikakhala ngati ku sukulu tiyelekeze za utola nkhani amatiuza moduli mukhala muphunzira ndiye kuti kulemba nkhani iyayi subject mukhala ndi muphunzira kuyankhula zimene makhala mukuphunzira ku sukulu mukati mukaphunzira ngati mortician makhala muphunzira chani kwenikweni choyambirira amana kuti udziwo zaona kuti muntu akafa kuti mfungo asatulutse ungampange motani 1 izozo ukadziwa kuti upange control ufungolo ungatseke maro ake ati so choyambirira they said no umsambise kaye muntu akamafa kumakhala ntchito kanzimuka kopumaka kuti kachoke mbode iyi kumakhala kulimba nato okay yes that's why mwana kuti ambiri akati amwalira apa Joe ndi lowa Joe imapana lilime
panga clamp like this and kuti ukamasule imakhala koso munthu yomwe enaso amaziwonongera maona so akupasa mtu ono kuti wamwalira munthu ndameneyo mumusamali mumpanga treatment choambira kai akasambe pa bay pacha washing bay umuntu wose fungo lijadi loti amafa wasiwonongera umutenge ngati kwa msiya mfrijo okay mukachuka pa chapa amana kuti apagirwe embalming imakhala ya malo siyana koma ikulu ndi ya msempa timasegula tikasegulano msempa timakaupeza mmene msempa wa munthu umene blood yupangalani up and down alright munthu ja akamwalira amakhabe ndi magazi ora kuyenda amakhala constant koma magazi ose alinawo ndithu ali momwemo koma sakuyenda iya sakuyenda ayenda bwanji mutimano wasiyakula chito alimo ndithu so without upange control that blood ikhale clotted so umasegula msempa uja umasegula body let's say pathiet upeza msempa uja then you bring liner ndi tube chimene timayuza kuti wikire mankhwala mutubira munthu okay so umeka that tube umamanga umeka mankhwala maximum ndi 1 liter maximum ya mankhwala ora alowe ya mankhwala 1 liter magazi ajama amakauda agwajo tsamo amakamo ali momo koma ikamo mankhwala yes so mankhwala jam amakala stronger than the blood itself yes so once ukampasa that mankhwala ukamalizana umatseka bana kuti that mankhwala asatani asachoke then after that umamsokaso zoti unamngamba enaka saona kuti unamngamba wamsiya choncho you fight miyamba napo tu wamtani munthu yuyo wampasa ndiweyo mesa wamchekachekasa so umasoka bwino zimenezo makuphunzira ku school not pamsika yayi ayi ku school mklasi kulemba spaso maisonkati ma practical ndio amakutengera ni mamochares kuti mukapange zimenezo kumene kuli anthu akufako munthu ndi uyo wakufata timakama za mtu wakuvote mklasi mjama chipano mukamone physical ndi weni ndi uyo iniyo munali oti muli ndi mbiri kale yoti mwina munali mdzukulu timazoti kuna dzukulu umakukaku adzukulu leti mapita kumanda munali kale muli mdzukulu kapena munakazionera zimene zizi ku school mwana amene amakonda kwambiri kukhala kutumikira kwakulaku nali ne katekeja kuti ablaita kuthamanga kale kumanda kumene kale tengani makaso achafupi kale ausidea tikukumba mwakuti ndipo ndimasa kwambiri zamangazo okay kusata zaidi kale tija mana jawo mukakumba amati akhale mchipinda mudzi wakumbano mudzi nalile patuko kulumpi kumene kulumpi wakumbali kenako wapakati nalile anthu sankakunenani nthawi imeneyi kuti komatu blind uyu amakumande mwana ameneyo very clever and akuziwa zambiri and indeed I know everything kuchoka ku South Africa kuti mwaphunzira zinakutengera zaka zingati inuyo mwakamba kuti ena amatenga mwina zaka ziwiri zitatu inuyo koma zinakutengera zaka 2 years yoka 2 years basi remember before going to John Gucci unoko kulumpi namba kupanga mabosa maliko kulumpi kwanu kulumpi uko makuma mabogosi kumagulisa and mabosa jabwino chawo anthu kuti apeze shop yanga okay nacho kulumpi ngabula muzuzu na umsite ya mzuzu by then you not just municipality kupanga mene mjamu abwino njawo makasi onika bwino naline ndili maona munthu wafera ku centro wakuchipatala kulibe mabokosi abwera kwaine kunoko uzafuna bokosi but kuchipatala kuja akuti kumochali
simply say ndekuti mabokosi ndi mochari ndi chubu ndi tire zeno zikanditu pamodzi izizi kusondo kusopano ndikule mochari ndibe capacity ndingapange bwanji koma mulungu ansogolera nde ni masunga ndama zicha kana bizi masunga mpaka no after no kuti no kundapita ndikapanga training before buying mochari that training still again you go in the get it done bwino so nandi ndama yokwana ngapulako mochari yoyamba yantu 36 matu be 36 amene matu be 36 now what kwamini nauti uyiga kuti kumene mochari ingakhale imasaka malo mochari you not just put mochari anyhow vutie kuti nipeze malo amene vuti kali malo amene mochari mafunika ikhale ndi malota akuti ikhale malo amene chani ali industrial area not residential industrial area koma kuti kuli zochitika ziya za geni zambiri zimene zikuchitika kumene osati kokhala anthu ya maka kunoko katuku not kujoni kuno kulilamulo ndithu you cannot put mochari but residential approval sikateka komanso even pa commercial amafutaso komanso building yoyo ikhale yapa yokha chifukwa pali process woti ichitike mwabwera ndi fridge muzigona anthu akufa okay fine building maipeza kuti naipeza ukani for example ilipa yokha yes okay fine maneighbors azinzanu mwauza zoti wapeza fridge yoika anthu akufa ena kuziyo okay fine 2% paper I did my forms from one of the ministry environmental that form I would carry almost up to 30 ngati am 60 maneighbors koma by com ukazo kuti ndifuna panopa ndike pamoja pano ukalembe sina lawo ndifuna bayawo akare akafusa limene udongosolo ndithu mara munomu kuti apanga approve tibwere kuti mwaphunzira maphunziro anu mwadziwa mmene mmachitira ntchito yanu tsiku lanu loyambilira kuntchito zinali motani unachema sikulo chifukwa ndakaphunzira yes ino pachigulugulu mantha amachoka ndabwera kunoko nokha ndekandeka ndikupangarani the same company yangayi Sunset mbuyomo inali goodwill casket makers goodwill so ndiyakhala ndi business ndese kuti pagwera bode agwera kwa ineyo 1 afuna bokosi 2 andipase bode kuti ndipange preserve so mapangano embagi zanga ngave ni mocha usendo kuti hey guys kunoko ndi bode kunoko I put fridge number 3 katenge pa bay ndipanga pajapa ndika bokosi ntenga lendo I said it's not enough ndapanga plant my storage mocha yanga sopana nokha now ndeka day 1 kunabwera mabode mowirikiza 6 awiri angles ena wawa 4 normal death amwene kuona triple angles kuti uyang'ane kuona chonchi awiriwiri unachema okay so nanga hivi ni apano nditawe nisira ndani chitwe nekonda ndekabe kila wasinono let me work on it basi tu nitenga pabepa japa ndisoka buno bwino
So abwino back to normal. Okay? Though ali machani makatse. Ni Msambiki. Nimpanga imbamo. Tibwere pa imbami. Pali zambiri zimene anthu amagamba iya matere. Takupezani niyo ndikadaulo mwakha mukupanga zimene zizi. Pacha kwa zaka zingati so pacha? Na 36 mwe. 36 years. Yes. 36 years mukupanga zimene zizi. 36 years. Tati fotokozerani kuti imbamu akati timangova apanga imbamu iya tukalipanga imbamu enanso iya zaka 100 zaka mamuti anthu amagamba zambirimbiri. Chimakhala chili chani tikati tupanga imbamu? Embalming pali metondo ingapo. Embalming yongo basi mpanga bali tomorrow. Embalming yotoke akara 1 week. Okay, embalming yot beyond 1 week. So apo pali kusiana. Mixing ya mankwala chao. Remember, again, if you just take mankwala as it is, 100%, we got mamu, amada. Oh. Shape ya muntu, even face, imasinta. Mankwala waongeza. It's not mixed. So, tuma mix the size ya bunobwino. Okay, this mixing, musangade, apanga maintain mini face yake ili. So, ukampanga imbam, that muntu, amaka mtawu, osanunga. So ndekuti imbaming chimene limapanga ndi kungolisunga thupi lija kuti lisanunke? Lisaunongeke. Yes. Ndeti kati kupanga imbamu ndi kulisunga kulisamalia thupi kuti lisaunongeke. Likhalebe mmene lilili. Okay. Kaya upita wa plantaya. Lika maintained. Kwa maso mziwe ichi. Pali nomo embalming imene timapanga malai momo. Mtu upita wa plantaya kapita kusalima ka mpoto wherever. Pali bode yono kuti yopita kudziko lina. Iyoso ndi embalming inaso meneyo. Okay. Ukapanga embalming ya strong that muntu. Umpa preserve that muntu aume nditu. Aume nditu kunobwino. Akapita kwao. Kuti twebirire lakale soften. Uko bali olede upitani. Itaka strong. Embamu imene makhala ya nthawi ya itali kwambiri. Imakhala ya nthawi ya itali mutani. Normally maximum ambira I'm at 100 years. I've never done that. Kumaso even kupunza zotujen 100 years. There's no chapter chimene cha nukoko school ko. Ndekuti timango kambira na khamba kamwe chabe. And depend on the exaggerate. Okay? Palina not anthu they drain the blood. I've never done that. Koma zimatheka nditu? Akuti zimatheka. That one, ukadaulo wanu that one, I cannot go deeper. Chifukwa sinambe ndazoona. Ndikambe zinthu zona kuti ziuchitika even now, kupanga every day mkapo. Normal embalming, repatriation or normal burial. Embalming yachitika, muntu kusakununka, mwamseka mose, mwafunikamo, understand? Pera madaba. Muntu ibwenje ali nikotoni mpuno. Muntu makandi ma exits ampweya. Understand? Muntu watsamwa mazi. Ukuma mazi nkamwamu. Watsamwa mazi comes mpuno. Which means there is an exit. Collection somewhere. Kamwamu ndi mpuno. Somewhere there. Olumikizika ndi. Yes, so we close nkamwamu. Ndi mpuno. Mpaka pakosepa. Kuoto onojai atseke vapor imene kuti go from mimba coming to the side. Timatseka. Tikupitirira kucheza ndi Bambo Bright Moyo amene ndi mortician ku Sunset Funeral Services. Iwowa ndi amene amasamalira matupi a anthu amene atisiya. Ndikuphunzirapo zinthu zambiri, ndikukhulupirira nunso mukuphunzira zinthu zambiri. Ndikanapitiriza kucheza nawo, khalani pomwepo.
Tikupirira kucheza ndi Bambo Bright Moyo amene ndi enu wake aku Sunset kale nali Goodwill koma pano ndi Sunset. Iwowa akutifotokozera bwinobwino kuti kodi tikamati kusamalira matupi ngati iwowa immortician zimakhala bwanji. Pali kuganiza kumene anthu amakhala nako amati aya anthu akamapanga imbamu ena ama mwina kwasegula pa mimba ndikwachotsa zinthu zina kutere. Inu muli ndi experience ya zaka 36 zimene zindizoona kamene ndi zimene anthu wamba amangoganiza. Popeza mwina anthu penano amangobwebwetuka chabe alibe knowledge. Embalming ndi postmortem ziwiri zosiyana. Okay. It's only the postmortem imene timasegula munthu. Ndi pathologist uja ali apo afuna dziwe chimene chapha munthu ujayi timasegulati. Koma tikasegula usati amatengano mapatsa munthu katawu. Just maybe tima minor samples kuti akapange test. Adziwe chimene this person champa ndi chani. And timasokaso. Kumakhala ndithu anthu kuyankhula zambirimbiri zawo zosakhala zopanda chidziwitso ndithu. Ndifunanso ndidziwe kuti kodi inuyo ngati munthu simmalota ayata. It's only pamene mwina ndinkayambirapo napanga handu maliro angozi almost 15 nitaona tu pamene ngoziyo inachitikira panali magazi ochuluka. Nakhala ndi tense ndikapita kunyumba kuti ndikadye nyama nakhala almost 2 weeks osadya nyama. Maungoganiza kuti okay, even nyemba apika nyemba. You know nyemba zimakhala ndi thick soup. The soup, yes. I said no, nyemba isadye. Ndimane masamba for a week. You know, I said, what's this now? Ndikufutikiraje? Nasia isomwe. After my procedure kunyumba yeah. Koma moyo mumakhala ndi chisoni inu. After procedure no akazangu kufuna nyemba. Nyemba is my best food. Okay. No gaya. Sabuno bwino. Mumakhala ndi chisoni inu. Mumakhala nacho amene. Okay. Chifukwa no palifa zina lese mwana wa ng'ono. Kuona mwana wa ng'ono uyu sanaonde akuti mwina wangotsamwa amalira kapena mwanayi panali negligence wakwera muchitsime kapena mwanayi akuti sana mveke juzi nyengo yozizira ichayi chibayo mwana wake mwana ali bwino mkungu none misono afiranjo kuti nimugwire makaya kwambiri kuchisoni. Okay, let's say kuti munthu wankulu, right? Munthu amadwala and then watupirache wadwanta yaitali waonda sema munthu apume tu wafutika zedi zimamveka bwino but not a child. I remember pamene okay before that antu angafusa kuti amoyo mukaona maliro koma inso kulira malira inu mutakulira said yes wemba kulira ineyo model before inuyo ndamuna munthu uyu ntira kaya dirira kena no let me just wait. Okay, koma palisi at times umalira maliro ambu yako anafakari because of maliro azako. You remember when uja pano kulira iyo ulira kwanje chonchi kwambiri ngati maliro ndi yako watamwe ndakumbukira amayanga maliro anzachi mwana ngati koma otherwise kuti misozi ikatuluke machema machema mwina pamene tikupitirira komanso amene tikupita mwina chako mapeto pang'ono kwakucheza kwathu ndifuna ndidziwe ena amakamba zoti tsiku lakuti sindimaliwala kuntchito lilipo tsiku limene ndinso simaliwala kuntchito malingana mwina ndi zimene zinachitika. Okay, ndi tsiku lani tsiku limene oje napanga hando maliro angozi napanga decide usadya nyama ni nyemba until now I'm still recording tawi chai ndikanafa zazi na neso usadya
ndaona kuti munthu afani njala tuyo that day sinzaiwala nitafusa nzanga aliyense ndisa why doing that mapanga kati maboda mbili mukasiya nyama let's just eat. Inuyo kuti mumagwira ntchito kusamalira matupi anthu amene atisiya, transition yanu imachoka bwanji kuti muchoka mudi ya ntchito kubwera mudi yosangalala kapena mudi ya kunyumba, mumapanga bwanji pamene papa? Nimebalance amwene Okay. zili ngati banka kapena tera is touching ndama za every day. Iye koma ali broke my millions. Iwe, how do you handle that? You can take me kabanji ka father and mtumbachi. No. Ni mwana ngati ndi mapepa and it's used. Ineso chimodzimodzi. Akazanga danesa. Bodi afika ukoko. Munatira wili. Men inojani uli mtimwanga uli mbapo. Usana ndakazanga. Ndicheza ndithu ndakazanu pang'ono so ndive kuti iwo ngati munthu wa mayi mantha samagwira kuti akupanga business imene mwina pamene tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu. Ndi zinthu ziti zimene munthu mwana wa skulu amene akutoni apa kuti ineyo ndifunanso ndidzakhale mortician ngati Bambo Bright Moyo akuyenera apange chani mwana amene? Mwana ameneyi akafuna kuti atenge ntchito zathu izi biology science iyi aikondi izo nziwe zimene zikukamba kwambiri za body ya munthu maveins awawa akuyenda motani ali ntchito amagwira motani izizi kuti wazizi when it comes into our field sangazavutike lese munthu biology ina kumanzere even maths kumanzere kuti uyambe day 1 mavutana tukuwerenga kuti umbetsese kuti munthu uyuyu ndi otani anabadwa bwanji, how many veins this person anayo, mabigger veins ndangati mwa munthu uyuyu ungayuze vein yake itiyo kuti mangola tani apange secret into the body so imakhala so akale focus kwambiri pa biology ngatafuna kuti abwere ukuku after that sizivuta koma so ndi ntchito yosavuta iyi solo uli focused chimene funa ukhale chocho ukuchidziwa sivuta pano anthu akamakuyang'ana ni kumataya koma moyo inu simunakhwima inu ntchito imene mmayankha kuti chati ndipo no is not only panopa anamba kalekale ankati mwana amene ndi fiti yaikulu kwambiri kumpoto nalineyo reason mabokosi of course kumpoto kumachoka ndi za ufiti koma ine vinyanga si ndikuidziwa nyanga inu kungokhala kulimba mtima basi misasunga nani mukundiona ndapita ku hardware ndagula board MDF board ndaikapo ndikutenga saw circular saw ndikupanga kati shaping ya casket mukundiona chokacho ndangopanga spray change color from the board itself they say ndiwe fit something is wrong something is wrong apa ndifuna ndijeze ndakazanu ndimve kuti kodi iwowa kugwirana ntchito limodzi nthawi so imeneyi ngati amenenso amasamalira matupi experience yawo yakhala ili motani amene ndipono akuzani poyamba nawonso poyamba okay let me make you laugh pamene tinkafusirana kumene nawonso anali ku department ya repatriations not working in the field of mortuary inside koma no kuli maliro please facilitate kumapanga so many koko izozo angapanga when sending body Malawi she was sending body to me body
bodeyo. That's the pamene munakumanira. Yes. Exchanging. Kunoseneso iyo utakumeni kunoko. I cannot deceive. Komano autelo nzanga ali ndimo chati. Tumakala. Understand? But tita ziwanu, you know, our culture. What is a chick? Ukansika kabino kokongwa. Mapanga agree. It's not enough. Let me go and tell auntie. Aunt, there is a chick itu. Iwe, wapeza nkazi waputi. Ama kugira ntito yanje. So mauzana. So pamene nkazi wanga amauza amayaji. Amayanga. Mamuna mene ndapeza ineyo. Ndatega what? Undertaker wait. Ngomba Undertaker ndani. Wapangarani mamuteri yake. Kumarayo. My bandings whatever. Hapa chizungu chote Undertaker ichichi chinandivuta. So what is wrong? Go ahead. Proceed. Ndofuna TV pano kuti kodi iwowa akazi yawo experience yawo so yakhala ili modani. Khala ndi pomwepo. Tikupitirira kuno ku Sunset pano ndi Mrs. Moyo amenenso ndi akazawo a Mr. Bright Moyo. Tingomvanso kwa iwo pang'ono chabe kuti kodi iwowa experience yawo ndiyo tani makamaka pokhala munthu amayi kugwira nawo ntchito ngati mortician kuno ku Sunset Funeral Services. Tamva zambiri kuchokera kwa Mr. Moyo. Koma kwa iniyo ndofuna ndidziwe choyambirira reaction yanu kapena kuyankha kwanu kuna ali kotani kudziwa zoti munthu amene andifunsirayo amapanga za mortuary, coffins, ndi zina zonse. Yes, amazing. It wasn't a big deal. To me, really, it wasn't a big deal because I've grown up in the environment where the dedication has always been, it's me to be invited to facilitate funerals and repatriation, as he said. Being at school, being at work, I was always chosen to spearhead the funerals. So it wasn't that of a big deal. Of course, as he said, people would ask some questions. How do you choose out of all the people somebody that sells the caskets? Look, and to start with, I did not look at the job that he does. I love the person himself. The job that he does, it came as a supplement to our living. Wow. So I took it as an opportunity and a privilege to give him support, a hand as a founding director of Sunset Funerals. It was something that I said I should give him support because he's quite passionate. Quite interesting. I would like to know, as a woman, are you not afraid kuti matupi? Because ngati pali anthu amene timatenga kuti amakhala ndi mantha kusiyana mwina ndi anthu ena ndi azimayi, timati azimayi amakhala ndi mantha pang'ono kusiyana ndi azibambo. Are you not afraid? No, really, I cannot be afraid. Remember, when somebody dies, the first person that takes care of the human remains, it's a nurse. Yeah. To prepare for the monk. It's a nurse and handing over to the mortuary attendant. So it's something that it's part of my practice professional as a nurse that I have encountered several times. So it's not a big deal. Secondly, it's also I'm a pastor. So being a pastor, we are always needed in the funeral to comfort people, preach and build the mourners. When you're preaching to the mourners, not to the dead. So it's two career that I carry, which actually it's affiliated with funeral industry. So don't people mock at you like
You are a man of God and you operate a mortuary. What kind of prayers do you pray for people when they are sick? Don't people mock at you like that? Of course, those people that do not read the Bible fully, they will take it that way. But remember, even Jesus Christ had the pharaohs that were assigned to take care of the dead. And it's those that do not understand that funeral undertaking is not a business, but it's a calling, and it's a service that requires your passion and your patience and love, which is found in the book of 1 Corinthians 13, and it requires 1 Corinthians 13 from verse 1. It talks of love, passion, and patience. All those characteristic. It's supposed to be a woman of God that is facilitating funerals. Yeah. So my duties in this industry is basically to comfort the mourners, ensure that everybody is happy, both sides, without focusing much on money. Remember, when you are born, there's a pastor required to receive you. And when you're getting married, there's also a pastor asked to bless your marriage. Why should we leave the human remains to the wicked man or woman? We also need to be there so that God should, be glorified in a different way, because the moment of celebration when somebody is going back to glory. So we are much needed as pastors, yeah. Of course, I'm very weak at that. I'm actually chased sometimes. Okay. I will join the mourners to cry with them. Kulira nao nditu. Mamoya mandiuza tia yanda teka sali ilai. Sima pesa chisoni. Inionde zorota simnalode kukapita simalota. Kulota sizingachitike. Ndakuza ndikale kuti chito yanga ndiya muchipatala. So zimangala zovutirako pachiyambi kuti ndimalira nawo kuchipatala konko as a nurse. Komano it has been inborn kuti I love the job, but sympathy, it's also in me. It's something that I have, and a lot of people that I've come across with, they'll tell you that I'm full of love and I welcome people and calm them down. So it's inborn. What is your message to a girl child outside? I mean, akuzofuna mwina kutenga path imene niyo munatenga ya motisha notandiza bitu kuonza matope anthu amene atisiya. Komanso mwina mwawanomaliza ena alonzi. Kuli asikana, actually, let me modify it nicely. We are funeral directors. That's the way we are identified. As a young girl, mufunika muzinkala bolimbikira mutima chifukwa zimapezeka kuti wina amayi yake atisiya agogo brother wako sinkani abwino kuti usire chabe ntchito wina ake bimafunika kuti ulimbe mutima upunzirepo chimozi chifukwa tonse ise tizakaenda nisewopita. We will go back to glory. So to me, I will encourage young people that are coming up to say it's a very good profession that you have to have knowledge of now to handle human remains, because all of us will go to that one day. So it's very, very important. Be courageous. It pays well because it is the final moment of your beloved one. Imagine your mom or your dad or your uncle or your sister dies and is mishandled. It feels very, very bad because we still love them. Thank you very much. Mene moso ndi mene ndajezera ndi mamotician akuno ku Sunset Funeral Services, Mr. Bright Moyo komanso akazi awo. Fotokoza apo zosiyana zimene ena ninkangozimva ena osazimvetsetsa koma ndokhulupirira apa mwamvetsetsa kuti haso mene imakhale kuchitika ndi kusamalira ndithu matope achibale okondedwa amene atisiya. Ine dzina langa ndine Sungana Nsiliya, perizani kuoneka kanema wa Zodiac.